Wisconsin tus ntxhais Nkauj Ntsuab, koj yuav muab lub tswv yim dab tsi los pab thiab txhawb peb haiv Hmoob? Ua tsaug rau koj lo lus nug. Kuv yuav teb koj lo lus nug li ntawm no. Yog kuv muaj txoj hmoo tau los ua peb Hmoob tus ntxhais Nkauj Ntsuab, ib lub tswv yim uas kuv yuav los muab pab thiab txhawb nqa peb haiv neeg Hmoob, yog los qhia peb haiv neeg Hmoob txog txoj kev noj qab haus huv. Vim kuv pom tau lawm hais tias peb Hmoob los nyob hauv lub teb chaws vam meej no, peb tsis nco qab txog txoj kev noj zaub mov kom zoo rau peb lub cev, thiab peb tau muaj ntau tus mob xws li mob ntshav siab, ntshav qab zib, los yog mob ko taw vwm. Kuv yog ib tug ntxhais uas kawm tau kuv dais nursing degree. Kuv muaj lub tswv yim yuav los qhia peb Hmoob txog txoj kev noj zaub mov kom zoo rau peb lub cev, kom peb haiv neeg Hmoob tsis txhob muaj mob muaj nkeeg, kom peb tsuas yog tau los ua thiab los nyob noj qab nyob huv xwb. Ua tsaug.